Ada apa dengan Pak Dr. Parumain? Banyak yang bilang itu langkah dari mangalean pasu-pasu tu anak do Parumain. Dung ngajoput parbuepir, dung saat nasida di tonga bagas ni super anak. Tapi ada juga yang negatif mengatakan Pak Dr. Parumain ngamen itu, cari dolar itu. Apa sebenarnya yang menjadi filosofi dari Pak Dr. Parumain? Kami tidak masuk dalam ranah berlaku tidaknya Pak Dr. Parumain di beberapa daerah yang menurut mereka sebagai bagian dari adat. Alai molo siak kami berpendapat molo pesta ujuk molo di alaman ni paranak do nagabe ulaon pesta ujuk gokko si paimaon jojo sialusan iko saat do gokon jojo ni hasuton paranak tu hula-hula neabangan imasu perboru asa sahat nasida tu alaman ni paranak disima dibuhai ulaun pesta ujuk manang pasahaton adat nagok alai so dijakon dope haroroni hula-hula songon hula-hula neabangan su parburu nungabe magdalan Pak Dr. Parumain molo hawi berpendapat molo holan suhut paranak do songon na idokon nakin majoput parbuepir tu si majung ni anak do Parumenna majakon dihami tak masalah alai sude horong ni hula-hula tulang ni paranak song-songoni nang hula-hula ni abangan dohot makalason Pak Dr. Parumain marhite-hite ringi sitio suara soijakon dope hula-hula ni abangan aleko masuk nasida pasaton hata pasugabe songon dalam nasida mangurupi suhut paranak molo siak kami do naso padalaton Pak Dr. Parumain wanggap kami do dangadati Pak Dr. Parumain alai molo dihamu nomanggabe hol Pak Dr. Parumain gabe bagian dari pesta ujuk baik godang air laut dos nirasi bena saut ima jo pada siak kami moladong na orang lobi ta diskusi hon alai molo siak kami do madok tu hamu akadongan dang patuk dope Pak Dr. Parumain molo so dijakon dope haroro ni hula-hula ni abangan ima hula-hula perburu padapot deh molo nang diskusi kita beta diskusi alai tapake etika anak ni raja do hita pahok pulina mora molotung adong na orang lobi dengan tapasahat. Horas bangsa Batak, mari lestarikan adat budaya Batak. Molete.